Date 12 June 2021. Vajing Churachandpur kalhung tai, ka upa koma kalhungin an jong kane pan ahi. Jingkah walking na lhei lou khat hei ti. Nge le. Le, le, le. Non na neo ta mani. Pai, pai. Damsel a le, bye bye bole. Bye bye. Hale. Amen. Tu kaumna hi Lamka S Muldung ahin, chate nikhoa ECA Church a gakimangcha kahin. Hiche houbung upa pu insung kaum kah jong hin Zion khopi la deilhen nivei hung kibol tan. Kakipah e, deilhen bol ho jouse chunga jong kipa thu kaseiyin, angai ho jouse jong ibonchauvin hiche la ingai chengun Pathen in halna thah thah in eiumpi tauhen. Kakipah in, hiche kasah lai hin kading thei pon, kading jou pon. Tun kamuchen kit pon. Ahivangin hiho jouse Pathen in eipuina lam lama kipah thotho dinga hinkho kaman ahin, kakipah e, avel velin TC Network ana ve a, kala ana ngai ho jouse Pathen in ibonchauvin eiumpi tauhen, kakipah e. Amen. Hosanna, Hosanna, sangin lansau hen. Pakai lengpi leiya ana tong ding ni, tong ding tampi aum, na tong ho. Ka thahatna, ka melhoina, Pakai nang mit nei te ahi. Thangvahna sangpen nang kahin pe. Asao behseh jongle upload ahah in, hijeh chun hichan hin chai u hitin, chule aban teng hile hiche khomun a kona in kalhun gei kahin vetsah ding ahin, hiche jong chu ana ve kit dingin kahin tem uve.